Утюгихинен Аханарар күн сүрін соңынларын түмен тахарар саққа сирен информационы берені бұға эфиргі көрегуд. Студияға Иван Яковлев Лалибин бастан бері исқоғынуттан білсін. Уото бургу сири уото юру сиен 365 тыхынча гаға тие тарғанна. Улустарға ғыл жетін газқа қол бұрулі көхті өхтік барар. Анал байына жайға солуспалы сылжачыларға бұл сатын тұттар. Манны қабанақ акция жокускайға сағаланына. Бөдөң спортивный тәрәхіңе бәлемденір түміктүр түхімәққа тейді. Алдан құтанатын туғынан саңа бәшәттенен тақсывыт кенеге бейіреме кейін қораққа болыла. Уото бургу сири уото юру сиен 365 тыхынча гаага тие тарганна. Билигин республика сиригер умайар 365 бахары уунан ыхан сирин түөрен күйе хая туталлар. Бүгүнгү күн тургунан оннук 362 оюр уотун саба туттулар. Ордук орта халымага лүхмага томпого уна кекке артикал устаргар устук балыхыне бирүү кабитин анал муняккка этиннердилер. Маны серге өймөкөңү аммага алданга аспыт күндерге түспүт ардак бахар Суғур тарғанар күтталын атчап бұтын әттілер. Білеген бұ бағарға түрдіңдан тақса технику әлейір, ұқынжар оны тұхынчаттан тақса кеге бағар ұмыр ұрағы жалдар. Күйіс көмі дегеге ұла тұра бұт, дегеге бұ арасы регионлардан маны тәңі ардақтар кәдер түгендергер ардағыңғыр самолеттар бұт, самолет занжировшықтар әме үлелерін кәтай біл. Мене тенге біги республікаята тен Росіскоска, ебі бу ардахингар самолоту республікая кредні лідерин тухнан кордію сургу попут. Горной Лугар ыл жетін газ сетемигер хото хол буллар. Быйыл улу сүрдінен 13 саңа күйок төлөнү тарғатар сетеметар дықтырам. Бүгінгі тұрғынан төт улу саға сетеметардан газ бұйхылабатын тұғығар турбаны анал материалынан бүрейділер. Аны докумон үләте сағаланнам. Горнайдағы газ тәрілті тәхетемнер бетінен быйыл бұлан бұхытынан 201 ағыз же күйок төлөнгі холбан оқтақ. Бәржігесті аққа, көрелі аққа, ахымаға 15 көлге ұтылыр үлі социальный газтағын тос қол итінен барыр. Субсидия пәріттен, 2 субсидия мәйлі лір. Маннаттан Министерство промышленности сектінен бар, переход центрального отопленеден, онна Министерство труда бар. Итінен ұлақы мателларға, әтесі оға, дәчіларға, әлбаға олақ тұрға, малай мүшелдерға дентін. Газ төтті тұқ үйіске бара тұрар, білінгі тұрғынан 5 тәрілікті монтаж көлілі еджер, именно стаяқтан жия келдер еттігер, тоғынша договор бұл монтаж өлетер бара тұрар, білінгі тұрғынан. Үйбәкке же бұйыл қылбынна, білінгі бұл неделі ғас төтті же қылбын ұқтақ, неделі айыттың нік запустар болы тұралдыр. Оты нәхіл таттағы ұтылар манчары оңыларын көрсе, ұты көлге стадион, аскуала, онына спортивна кейін тұтута тегін әтші барар. Беге берідел әқтәрбет әлбәқ өңіні толырыр спортивна кейін тұтутын көрділер еттілер. Ұты көл кейінігер тұрбу тататағы лице жетін оңығар білігін барағай тұту үлеті барар. Күні сұпту үліқымны стыға нергейен олырыр. Ұты көлге нехеле неғын аллақ кейін куан анығылы тұпсаға еңі олағы жарықтанар жебіт соқ болан, бұ жәнде нереби-ектен бары чақчы олыс үйребіт. Еккемен деменнәк тұту 114 метрі ұсталақ, түрден 6 метрі туралақ болуға. Кладқы бара тұрар, оны бұ метал конструкция бергәлер барлар, оны тепатырасы. Асыр дәттіттен кейі қойу кіл өлі бейбіт. Бұйылғы бұлан ұнтын құрыптының сабан ғылас келерін сұрық бұтыр бұтырық біттен әрелі әкбіт. Бұрайек бұғытынан бастығы мендеймен толыру жарықтанар қостор кабинеттар болуқтара. Ұнтын екеске футболлур, баскетболлур қону тәлген еға, етеңе күтігітінан сүйірер әргімтелен еға. Металла конструкциятын тұруруға сақы болаттырын бригадеті үлелі сылжыр. Моматтан түріттәк Алексей Старков тұтуға 2 сыллағыда келбет, бәлер манны құлақын үләға сүрәқтемет кейі әбет. Кейі өнді үлелейін өп үшой, ұсловеті үшой, ұты тұтаргайын үшой, чәпчекей качысалақ тұтағаты өт. Бұл бастан білейін конструкциятар ағыз кей үлелейін, ұнтын ол туғын сэндвич панелін сабырығар өсі жон келекті ақында.
Карахпынталыгар жендер бу барага тутуулете тигинетчи баран барыта сорук быгытынан ситен котон истин. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Анал байыны жай кыттылахтаргар онна кенелер жекаргеттергер дойду үрдүкү ураган кыхаларгар туспа местене тырыхтарам. Ол курдук опсай көрүлүбүт местеттен атчабыта 11 хынын бу керискега кирсер жоңго аныхтарам. Бутухунан уйрах министра Нюргуна Соколова анал брифинг кемигер ихтиннерден. Бакалавр онна специалитет көрүнгер быха кириха сөбден министр белетете, отон орта уйрах кыхаларгар байыстары онна кенелер оғоларын экзамен түмүгүн көрбөккө бастакы уочарат уйрахка ылалылар. Былгыгылга биге бу үрәгәри абитуриентларга көме бүгетнән ите үрәкә тутарсыларга булар. Иннегенән үрдүк үрәктәргә кинеләр 11 гыннах куота иһнең кирәктәрен сөп, аттан орта анал үрәктәк куота та хуох бу кехас бидди келбит приоритетна үрәкә кирәген илготалар бирен алдыра бит. Инне ыйтылар бар буллахтарнан сүй-сүрбе 2 ген номергә оны әби 9 ген сыпрын батта атакытнан оператордарга Акция от инсетті күнігер дері салғаны, саны тұттаратшы, болгучу паспардақ көңілләр болуқтақ. Біз сегінші бөтірді үттен от инсетті күнігер ділі. Мені бұрыны представителі кәлді. Онына Елдар Хамыт көмөтінен бейге бұл тұппыт салар бұтын барларын Сақайырттен төріктәқ бойынларға беріктәқ біт. Акция бұл аны күні шеккеттен кейі әбескі діл болар. Разгвардияға жүкіскеге бар әрге. Қомығы ғейін атын ұлыстарға ұмырбаттыр, оны манына болар дейін мен бұл әлемін бәйім сабын тұттарын әрім. Стоджыр, 2-ші 10 сылақтан ұлық. Бейді дағаны Акаста Авакка ұлыс балан кәлбітса, олаттарға да туғалы өкімілігі дейін мен байынайда ақа дейін мен алған тұрмын берін әрім. Соң салғыбын. Сайэнергиян тэсиригер үлэвгэнэ. Республикага соғы топкаланар үйт улахан аңара сайлыптартан келер. Холобор хатас нэхэлэгін бағара қайасыватыгар сүйс ағуантан тақса ынағы ыллар. Коллега Екатерина Мосова бүгін кыхыл күйел сайлыққа сырытта. Бағыра қайыстыва күгіл күйел сайлығыр ынақ сүйі мағырабыта сүйбетчі қонным. Холмагур бұродалақ 390 қорғын мостағы күйірін тағаран үрің үлгені сүйделілер. Сарсырды оны кейе алта чағы қойтап баққам, үйр аппараты холбон тұғы ұға күгінур. Сайлыққа ынақтары ікі түнен келдерен ұйылар. Онан бір өттігір сүйбетчі ынақ ұғанар, білігін манна сетте ұғ Екатерина Слепцова сып-сап туттан бейінтін тақса ынағы үйір. Оны аппараты үйлек иніне қайысты бейті оңырбұт отырбатыттан алталы келені берер. Иннегінан ұмайы бірінақтан ортатынан 12 литрені ұлалар, анализ ұярынан үріңілге 4 біріген сыылақ арғылақ болар. Абыраннар болақ бітті аппарапыз. Түркен мүчей, чөй байты күйір. Обязательно уявы толос сделать, так кислота лает, оператор Лена Варол кини суяр, биги бевит тахан суявит кини антак ин бартан суяр. Кыл күйел сайлыктан күнге 4 аңар тонны үйті жүкіскедағы собоққа ғытын субсидияны қолбан тұран литретігер мүхеқ 2 солковайы ақсалар. Өніксіттір төйіні ұйыбыттырынан көрін, ұйдағы қамнастыра мұғытан күйек сайынға тоғанчы тұғыншаға тиер. Сайлыққа тұйық айысытын техникумын студентіра бағам көмілігілдір. Кіргіттер ынақ ұғалылар, онтын 2 ол бастуқтан сарсырда әрді ынақтыру қомыен ағылан далғы қайылыр дейін бірге жиіп кепсейір. Сүйетті бір кенча бекен ұлы оғарды ақты. Оғы кенча көлі ғыл яқты ақты. Бұл еніпкенінен бұл ең баға ұрады дейкпіз. Баға күзейттен ұзат абаған дейіндегі бір яқты. Ұрады
бучага проблема була мрани. Бусас кюргүмнен түгүнен титиги үрмөнөвиттер востадыгар бетон кутан куранах ыраз гыниксыттар бейлер даганы сиппия карбы күрже сылжалдар. Итирери эрге аты эргем 500 сүйүнү көрөр саңа сайылыгы тутар багалактар. Бу сайылыгы кеттенче 970 агыс сыллакка тутулдубута. Бүгүн күнгө буллагына беги проектный сметный документацию оңора хаджабыт сайылык кейни, ханга сайылык кейни. Икі тұхынча сүйтбе бір хылаққа беге бұл бәттақ мериятын 500 гектар сирыл бұпыт. Ол онна әйелін тұтудың хағылық бұтен. Бұл проектный сметный бидердіқ бұтіне бұланы бұт. Бағыра қайыстываға үлі қамнас итінлік баран үйті тұттары бұланын бұлырыңы тағыр 6-10 тоннанан қуаран иелер. Онтан ына үйте тылығар дилер. Олиын өрі сарытығар бұсайын балтыра тығыншы тонны оту күрегірге сұрымыттар. Оны тағынан тығыншы тонна силеге ұғақтыры. Екатерина Осова, Григорий Хлопков, Қатас, Чекурскай. Азия оғылыра ОНЮ комитетін президент Владимир Максимов сужия коллегиятын кытары көрістен кәкке бап рухырыттылар. Әрді тәңе ОНЮларға сүрін сужия коллегиятығары бір дабырачы сүнсі кірбет ағын бәлет әтілер. Кыра сыға қалты барын барытын меседігер бұхар бұттар. Көрсігіге ОНЮ сүрін сужията Мерей Акшалов комитет президентігер итағалы нехін мақтанна, онна спортсменнар кыттыларын жын кыржығынан сыналырға әтті. Мансерге Азия оғылыра ОНЮ-ға бастабыт местелеспі Джокуска оғылыргор 10-30 түхінші сол көбай біремені тұттарықтырам. Саха сірін қамандатығыр кейін қуараттан опсайы 119 оғы сүймерділен кейді. Оның сәрге 5 спортсмен анал қамығыя бігерге дейтін кәтәлілерден Джокуска қуарат спортқа управлениятын салаячы Эдуард Эфимов етінірді. Оның сәрге сетихіләқті күттібіт оғылыр тренердерін әмейі бәлі Сарсынғаттын ол әбетер бәсігін хүрбе 5 күн үттен отыйын ағыз күнігер дері Джокускайға арыға тұтын бабу ұқтырам. Бөдің спорт тәрәхінен кәмігер кейін қорат етердер ұтағы атылыр мағағынлара сабылы ұқтырам. Ол егер ағы өлер генер тәрілтелер әбей қырадыста ұтағы атылыр қосторын сабы ұқтырам. Тақсыбыз жағалы әргемсіктер түхі тұтуғаларын полиция контроллуға. Ие олың қоғыт алғышы Симеон Иванов чочу сәмені түрәбті тұғын сылын көрсе дойдытығар бүлі ұлығын чочу нәхілегер өйдөмінік памытын негар еділар. Бұл күн Симеон Инакентьевич оғылыра сиеттіре айма білі жұна тұғырға мұхынылар. Симеон Иванов чочу сәмені жікті кәрі айылғаттын берілі біт таланынан қылықтақ қолағынан бар жонығар оғу қайарас матыптарын, норотырыларын ұлдан тойын қалылар бұта. Кенеттен берілі біт жоғыру күн бүгін сендер ұжордуылар ұлы тоя сылжалар. Мені әм-әмен Никентеевич Иванов чочу сәмені аттын Хайдарылақ тойықсу талғызчет, Андырханы тәтчі. Мен мақтанабын өбігелер бір. Бараларға мақтанабын олық. Бұйын негер үлелі хиджарым, мұңыра хиджарым бары тұттан кенелер бар болыңдар. Кенелер, меха қалылар бұттарын мен өттін туған әжір кей болғандар. Оныттан бүгін бұл мандық өдебіндік тұтылу бұтығар олық мен сүйрақ бұттан үйердім. Астындым, оныттан бұл қалыға беғе қолыр бұтығар, оғылыр бұтығылыр ұғар, оныттан кен ағаске кен жәрі чаққа болады. Тойықсут елің қоғыт бүтін Россия тағы, онына Сахасирин ұсыран самодетелінің көрігі қазды түгілі ақла ұрията. Сергей Зверев күл болын өрін әтчеті Симеон Инакентьевич бұйыл түрі бүті тоғуын сала, кені түрі бүді өске әбіт, олырон үлілен аспыт дойдытығар кемінік білетініне. Бігі чөші жоны әргеті кең тұттар кейбет, әмен Инакентьевич Иванов чөші әмені болар. Бұйылғы өрігөйді ақсылығар. Жоны сәргеті оғылыра ұлықтау жағалты болан шөбелі әміт бұл атын үйеті тиге памытынды қамыттыру қаден кәпсеп өппет. Үбіләйінің тәр болыққа бұл ұлықтау жағалты, онына аймақтара күтті әміт ұлыққа келдерді бейді. Чочуны хилеге бұлыр-бұлыр ғыттан олон қоғыттарынан тойықсыттарынан білдер. Оныққа кенелер аттарын үйеті тиеге тенне үйінер көлуенаға қалыларар үйліға олықтоқ жағалта ұлыста бір бастықынан чочу семенігер паматынник арыдда. Отан дегенен тенник паматниктері оңырош, нөнігер ақан ақылы бұра. Бір қартыз қата әдер саға, бір қартыз қата қыт
тун орта сахам була нурухан надо курдук он тута облига рахаттарда это да и саната де фей баке бета дурдук че батып токта туга хотта тигдик он хулан тагастар күнжил ахы оттон бу курдук өйдүбүннүктер олорон аян тутан аспут жону үйетитиектере кинелер тустарынан кенчерит чакка кепси туруактара Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Кыз ого уратытын белетир, олоққо аналым бұхарар онна жегіргенге оруылын өйдетер, 5-6 кластарган аммыт, кереден лағыры маяға бир недел ұстата өлеләттілер. Сайынғы лағырға кіргіттар сақалы тыыннарын ұхығыннарылларғар, сақалы дұрғоннару чолкадық саңараларғар үйреттілер, онна кыз ого айылғатынан нарын намчы, чәген чәбдік, Ченчис темей боларын сетиерге кеңіз қоғынақ сатабыл жарыттара болулар. Кыз оғыну сайыннарар лағырттан оғылар білбетектерін білен, істібетектерін істен тарғастылар. Бұл ханы ұлағыта нәрер, кыз оғы бәйтін аналын білектек, бұл ұлыңеті керген боларға кені өйдөбілерін бастағытын ұлықтақ, олынны Белемнен ихтияк демит. Уанна сүрүнө оголору ары сакалы эйгега киллер якка, сакалы саңарды якка, сакалы үгестерин кытта билихиндер якка дейд. Баға санаңнан салайтарамыд, оголор бутын ыллыбыд. Отын сунтарғы спасатель лағырға хүрбе бір күн сылжыбыт оғылар кейі білбәт ғына ұлаатан оттамыран әр кейілі кейін көғістіә болан келілер ден түріп бүттер әтелілер. Лағыр үлетін ұлыстағы корреспондент білісті. Оғылар 10 километр ұғыннақ сирика тамаранынан аяннан айылға ұслобетігар арас тұргутулары ағалылар ұға айылғаға серектек болуға, жону бұғырға қаманданнан үләғі анал үйерегі ұлалылар. Без павка бір күні пөппіт. Онна бастан тұқтыр бітер тәңгі қиын қымат әтеуіт. Онтан жетірі барын-барын еген жөдік нағалап бітін. Жеті бұралан көрбетім. Бас не тәйіп әтәмі? Хар бақты үріпудым. Жеті хүмей әйген. Онтан ұғыстың пар үлләйтей. Улус бұғыр сұлус патын көғіләхінінен спасатель лағыр бұйыл 2 сылын үләл ерехманына бұғатчылар бейлерін опыттарынан ұқсаллақ түгенге қайдақ кейіні бұғырға бастықы көмені оңырырға күрдіқ олус надалақ үйерегі берелілер. Үшкісі дұхане келдерге мәні баттау аққын сонышны сплетенені 2 төгіл тарбақ үрдік боқтақ Бір, екі, үс, төт, бес. Бұғатшы идеттін тарғаттар онына престиғін үрдетер сыллағы үйәе бүлітәғі техникумға тие сырыттылар, ұстуджоннар анал мастер-кластары практическай жарықтары ұттылар. Бұ ағыс метрі үрдікті қаяға оғылар олыс қорсынның тақсан түйен бейлерін күйіқтарын тұргұттылар. Ағыс метрі бірі тоқпы. Анатықтан күрәрі үйәе тағастық Нору хорықтыр бүгі жүгі тауықтар дейқар. Бар баппы дейін елдер. Спасатель болар болдықан, тұқан салырықтақын. Тұқтырын, көттін алдырын, ағын тұрын, асыптыр. Манытенге анал байынна жайыға олығын жаруайду толу күрбіт Михаил Потапов атығар пейнбол турнира ұтылынна маннық жарық көметінен оғылар байыннай патриотическай итилері ұхықтар әр саналыра күйірер. Самай интересіне онна кейі даже бұл республикаға опыт бұғына тарқытын сөбі спасатель аты беті дәтерді манны үмчістер, балылар, геймістер, служба спасения, оны күтті гибі бұды. Сүрбе бір қону кейгер олаттар әр кейі сатабылығар ұхарылан олықтаруғар бір ұмнылыбат түгенінен болла. Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар. Алдан ұлығын Кутана ортос қолатын тоғуын 5 сыллағы бүліуін көрсі, ақтар саныр Кутанабыт ден саңа бәчәттінін тақсыбыт кенінге бігіреме националі библиотекаға болан астам. Тыңынша 909-ағы сыллаққа нәхілек ұлаққан аңара ұға баран үгіз архив докумона болуын сөптеуі материал тұхаттан тақсыбытам. Олда боллары Кутаналар нәхілек ұрыққу қойыққу историятын сұраған бұлан талан бұл кенігеға келлерділер. Кәкке ақтылары тағынан үгіз қартысқаны бәшәттәтілер. Онын бұ тағары нәхілек қаз бірде ұлықтауын кен тұттута дәлілер.
Тек олохтохтора хайдах улелен аспыттара кинлер тугу лелебиттара кинлер тугу кайбыттара хоппуттара кинлер сери кеннеттен олохтору хайдах чөлүгөр түһэрбиттерин туунан бу кинигага жоннуро оголоро сеннере ахтылары хомудлан кирде. Бу кинигени биги бу землячествобыт членнере актив Марианна Степановна Ильинична Северьянова, онна Тюмсюбит Слаячта, Майя Ивановна Атласова была мыткамелями тонгордубут. Ага, нарар бенен дени күн сонуна субу курдук, сынялан кейхене бағарабын, көрсу қадери. Үтеу күніне. Владимир Путин аспытны деляға Хутугу Кореяға хырытын бұтуғынан кәсет яғын бүгін. Бастатан туран бу көннөрү хыры болбатах, ол тухутунан ите 2 вице-премьер, 4 министр тас жалау баруына, транспорт, дробия карыстыболы министрдере, уанна Роскосмос ыржыды курдук, темир холдорун курдук, тойоттора алжыспыттары туухулур. Каннык кайсыгага биргүл ии барыктаган, ити халаятчылары актакына хе, эме өйдөккөт. Иккиинен барытын кабар стратегическай биргүлэлээн договорун ии баттастыбыт, бу урукку договордары хаңардар диянетеллер. Арганылар, арганылар кыттатыңа бұт итбалығыняға олыс туханнақ теққа, ити доғвара аттыққа. Білергі күрдік наталар Украинаға Россия сирин отын бәяғыт сәппетінен, бұ арганы сәвінен ытарға көңіл бей біттірі. Путин отчатуғар бейгі Америка стөктүрігер әмейінні көңіл бей рекпіт, сәбі әвіргелі ұйтықпіт тен суғырғанан тұрар. Бұ ұрыға Путин байынны техническер бергөлләген болын хөп тебетін болғымталыққа хөп, Манна болон сөпті нучалыта не исключил денкенетті олата бігі хәрі әвін берек бітін сөп денетті. Ирытатчылар маны Соғыру Корея бұ Украинаға байынна көмөтін кытта севәстейлер. Анараттон көмөк күске бардағана бігі Құтуғы Кореяны әме күске көмөлі өк біт. Аны манна Китай бар. Ол хин ұллы бұтта әме дағаны күске ұлсан бәрбәппіт дейлер. Ким Чен Ын ити Китайдары кытта медоғы бардағ. Бу Корея ритигар кытайдарттан бұхатчы көмілігіндер кинлер кыныдығыр тыңна қалбыда. Білеген си онына Путин бәбәрін кітті ойды өлдер, онан манна не күнілігі тақсы қоқта. Өсі бейді бәлетім, қанны кәмет дойдуға сабат үстіктірене, қолуар Россияға ду, Құтуғы Кореяға ду, қабдарыта көмілігі біттен болла, олаты отта қари турдағына Корея снариаттыра ду, саллаттыра ду, жа жинняқтик телден кәлектірін сөп. Аны кытайы хәрге бу Россия Құтуғы Кореяны көміскүлге тұрынуан сөп, Бу манистендер арганлар улханлык нербенин дәби булуктарын сөп чакчыданы кастаны кагыта актым онлук чен суруялар. Арганы бичат билден турар ыксабыт кыхый бит айба бит материалдар тахардылар. О курдук карьерна яттарын бере олура дендер бигини уорбалылар. Балартан Wall Street Journal ден те кагытылан кепси мехика. Хурнал хуриерынан бу Америка разведката соян ка эре калыр бит той такына Бу утарлаачыларын кытта Россия бет түргенлик себеен хаңата оқсур үхү дейін болла. Колабора Татарстанға Иран технологиярынан беспилотниктары оңырор хабуат бар бол оқсу бұттелдер, ол өссі қаңы дейін күттаналар. Аны Китай хәрі хәбін бербәтір дағаны, біле ұртап бетім күрдік, онны чугас технологиялары, станоктары, арас оптиканы, двигателерге хөптеақ, оны маны жа берер үхі. Россияны арылы хатабыттыра кылы бата дейін Бәбет байыннай көх пытын тағынан доғырду үйылды дойдылар көмілі өдірін туғаны қой. Илінгі үйылды дойдылар күтті амыт ағас тен ұрыпкаттан әтәбін, Путин әппетіні ұрақ аймақтағар чугас үйыл ордық. Аны ғысқы береге көрсі өққа дейді. Кейі болан керкейін.